Hello, tuni Kuki channel a isei diu ahi, ahile align ti hi ana sei u hitin, hiche lai ken thil halkhat kan jih in ana ve leu chun hiche ho hi kan sem in, hiche ho mangcha a hi tuni a hi ikihil diu ahin, align option na, hiche align option mangcha a hi tuni a hi ikihil diu ahin, thil isem teng le thil gol toh dan ahilou le arrangement bol dan, ichan a kikah ding nadei ham, ichan a kigamlhat ding nadei ham, kinai ding nadei ham. Hiche ho chu tuni a hi ina jil diu ahin, hiche class ipat masang uvin, itiem khat na hiche Illustrator hekha nailou jong i um maithei u hin, hiche software hi na. Ipi a kijang ham ahilou ahile, iti kijah ham, hiche hoilai a kona kila ham ti ahekha nailou jong i um maithei u hin, computer neita, kum ni kum thum neita, ahilou le khenkhat chu kum 10 val val computer neita. Ahivanga hiche software hi install kha nailou jong i um maithei u hi. Tuni chan a hi software adang dang ahilou le application dang dang install computer a tamtah i um diu ahin, ahinle hiche Illustrator hekha nailou jong i um maithei u hin na. Hiche hi nahet nai le chun thil ijakai documents typing hen lang, designing hen lang ijakai a kijang thei ahi jeh a chu hiche effective tah tulai a min aha jah pen ho ahin, itiem khat na download dan nahet lou ahile, hiche aman atam atam ahin, ahinla aman bei a hung lah thei ahin, hiche ho chu iti lah ding ham ti nahet nom ahile, phat masa langa computer, hiche Kuki channel a computer a iti download ding ham, ipi website na che a download ding ham, free a iti mu ding ham, ijakai na sei u hitan na. Hiche ho a chu ana che le chun, hiche ho chu ana nung vet le chun namu ding ahin, aban le basic tah a iti file kihon a hiche software iti kijah ham ti aban ban cha in sei suh u ahin, hiche ho chu navet lou a le ana nung vet in ti chu i class kipat masang uva kan tem kit ahin. Ajeh chu comment a kimu jin na. Hiche ipi a kijang ham, ipi software ham anti jiuvin, hijeh a chu ana ve phot in lang ipi a kijang ham, iti kijah ham ti hi kisei jing ahin. Hiche abul a pat na chu nan vet nai le, hiche ho question chu nan vel doh lou ding ahitai ti chu kan tahsan in. Tua hi i class hi chu ana pan tau hitin. Hiche amasapen a Windows a che in lang hiche ga delete u hitin na. Hiche lai Windows a hi che in lang hiche vele chun hiche option hi tuni a hi iti kijah ham ti isei diu ahin, a shortcut chu ahi ahile Shift na meh ding, aban le F7 na keyboard na chu na meh ahile, hiche chu shortcut na hiche hung doh jeng ding ahi ti chu iga sei u hintin, ahilou ahile hiche lai jong na meh thei. Hiche lai na delete na, Shift na meh a, F7 na meh jong le, hiche chu hung doh ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, aban le hiche lai a option khat aum in, option thum na. Hiche ho thum jong hi ajahna jat chom chom ahin, ajah dan jat chom chom ahin, hiche ho hi nana het mai thei u ahitai, khenkhat chun Photoshop ho a jong aum in, hiche ho hi na het mai thei u ahinla, hiche ho hi na het lou mai thei u ahin, hiche ho jong hi tuni a hi ijil diu ahi na. Tuni a hi ana ve leu hen. Hiche va hi ken rectangle lim len deu khat kan jih in na. Hiche rectangle tool hi iti kijah ham, iti kisem ham ti ho chu ina seisa u ahin, ahinla hiche rectangle tool sunga hi, hiche ho jouse hi in arrange diu, in koikhom diu, iti koikhom ding ham ti chu tuni a ijil diu ahin, aban le tua hiche rectangle pen vele chu achung lang toh kinai a kinai, anoi lang toh kigamlhat thim ahi jeh a chu, hiche alaitah in gol diu ahi. Alaitah chu iti kihet ham, hitia khin diu ham, hitia khin ahile, ki confuse chu, hilang hi len jep la ham, hiche lang neo jep ham ti kiboi chu na. Ahi ti phat le, hiche na select ding, na select jou teng le, hiche lai option kasei pa chu tua hi, align to selection kiti ahin, hiche va hi align to artboard pen a na select ding, aban le hiche lai na click ding, na click teng le adung a vai hi, het theina ding a halkhat hiche langa ga koi tin, hiche lai meh le chun, adung a vai hung ki arrange to ta. Aban le achunga noi kitoh ding nadei ahile hiche pa hi ga meh kit le chun tua umna chet hi a center chet ahi. Na. Hiche a center chet hita chu, alai tah hita chu. Tua hi ipi ham iti ahile, hiche pa hi, hiche teni suhto uva, hiche Kuki channel kijih pa hi, hiche lai tah hi, alai tah hi koi kit diu ahi. Hiche chu iti gol ding ham, hitia na la a, hitia na koi ding. Na koi teng le, hiche lai khu na confuse mai thei chu, hiche alai hi na ding ham o, nati ki confuse ji chu na. Khuti teng le hiche select in lang, ahilou ahile, hitin a um e tiu te. Hiche langa um e. Hitin ani a select in lang, aban le tua option pa hi na khel kit ding ahitai. Align to both na bol ahile chun, hiche lai a both pa hi, akang sese pa hi toh hung ki align ding ahi jeh a chu. Hiche chu i dei pouvin na, aki select teni bou hi align i bol diu ahi jeh a chu. Align to selection. Na, hiche teni bol diu, aban le alai a na koi ding ahi. Alai a na koi jou teng le, hiche pa hi meh le chun, tua hi, achung chet na hung um jeng chu. Na le, tua hi, imacha confuse na ding um talou. Hiche pa hi achom ahin, hiche pa hi achom ahi. Na, tua hi, object ni i koi khom ahi jeh a chu. Tua hi khat pa hi i ga khin ahile khat pa kidalha ta chu na. Akidalha jeh a chu, hiche teni hi kijui lele ding, kikop ding a, akimat jing ding a na dei ahile, ani a select bol in lang, right click na bol a hiche lai group jong na bol thei hi, ahilou ahile object a na che ding, hiche lai group jong na bol thei. A shortcut ve kit le chun hiche control G ahi. Control G meh le chun, tua hi ve ta ani a select u hitin, control meh u hitin, aban le G meh leu hen, hiche teni ki group ta chu. Aki group teng le, khat pa hi meh in lang, hile chun, khat sese meh in lang kai jong le chun, khat hi ajui lele ding ahi. Hiche na hetthem nom ahile, hiche lai layer a hung hi ga che leu hen. Hiche va hi ni um ta chu. Hiche khu na le, ni um chu. Aban a hiche ga click in lang, hiche ungroup bol te. Ungroup bol le chun, hiche teni chu achom chom a um kit ta chu. Na le, achom chom a um kit ta. Ahivang a chu hiche lai ani a select in lang, group ga bol kit le chun, hiche option khu hung ding ahi. Hiche teni akimat ne tina ahi chu. Na le, hiche chu i ga het thei ding uva kan sei hin tin. Aban le, tua hi, hiche lai a hi, hiche pa hi, hiche lai a hi koi diu ahi na. Hiche lai don a hi koi diu ahi. Hiche chu iti arrange bol ding ham ti ahile, hiche teni na select kit ding. Na select jou teng le, tua hi option alai pa i jah diu ahi tai na. Align to key object. Hiche lai meh diu. Hiche jou teng chule, hiche alen pa kikhin ding a i dei lou chu. Hiche aneo pa joh hoilai sunga hung lut ding a i dei u ahi jeh a chu hiche khat vei meh kit diu ahi. Hiche khat vei meh jou teng ule, hiche lai alai a i meh diu, aban le achunga i koi diu ahi na. Alai a hi na koi nom ahile hiche na meh ding ahin, ahinla tua hi eihon achunga i koi nom u ahi jeh a chu hilai i koi diu ahi. Tua hi achunga i koi teng ule, hiche lai khu akimat behseh e na tia, hiche halkhat na khin suh nom ahile, hiche teni mama hi na select kit ding. Na select kit ding. Hiche pa hi kikhin ding a na dei ham, hiche pa hi kikhin ding a na dei ham, hiche pa hi kikhin ding a i dei u ahi na. Hiche pa vang chat lou beh a i koi diu ahi, hijeh a chu hiche pa hi select diu. I select jou teng le hiche pa hi nangin na dei jat jat minus ijat na dei ham, 50 na dei ham, 20 na dei ham, 30 na dei ham, 30 ga koi u te. 30 koi un lang, hiche vertical ti chu achunga noi ahin, aban le hiche horizontal ti chu ajet avei a kikhin ding dan na. Tua hi eihon i dei pau chu le vertical ahin, hiche pa hi ga khin u hitin, halkhat akikhin touvin, adih poi. Tua hiche click kit u hitin, 30 jih u hitin, 30 a kikhin tou val ta na. A kikhin tou val ta, undo bol u hitin, undo na bol teng le, hiche teni na select ding, khat pa hi na select ding, hiche jou teng chule, hiche pa hi 30 na koi a, sorry, minus hi na koi lou jeh u ahi na. Hiche pa hi select diu, hiche lai minus hi koi diu ahi. Minus koi diu, hiche pa hi 50 vel a khel u te, 30 kimudoh jou ji ahin. Na le, hiti khun 50 vel a koi u hitin. Itiham khat na kigamla behseh e na ti a jong le, tua hi i vet nai le kigamla thim ka sa chu. Na le, khuti teng le undo bol kit u hitin, Hiche pa select mai tin, hiche pa 30 bou a ikhel diu ahi. 30. Sorry, ita tou khin ji ha. Na, hiche ho hi bep seu ta chu. 40 a ga bol u hite. Aban le, hiche chou teng hile, tua hiche teni kin hi kichai ta chu. Hiche pa hung a umna di dol a ki um ta, hiche pa hung a umna ding dol a ki um ta, hiche teni, hiche ho hi in gol to diu ahi, in hiche ho hi gol to teng le, hiche hung ki select kha ji chu na. Ahile, hiche teni hi chat lou beh a um ta hen nati ahile, hiche teni hi na select ding ahi. Hiche teni na select jou teng le layer a na che ding. Layer a na che jou teng le hiche lai a dum um ho khu a ki select tina ahi chu na het nom le che ve ta. Che ho na le, hiche i lock diu ahi tai. Hiche i lock jou teng le noi langa che le chun hiche pa hung hi a dum a um in, hiche pa hung hi ipi ham ti le hiche rectangle a len pa chu ahi in na. Hiche pa hung hi i lock diu ahi tai. I lock jou teng u le tua hi, hiche select go jong le chun ki select thei talou ahi. A background pa hi ki lock ta chu. Itobanga select, i select got jong le ki select thei talou. A layer a i che a, hiche lai a, a chabi hi i hon tokah a chu, hitia i ladoh tokah a chu, hiche hi ki select thei talou ahi. Koi imacha kilo thei lou ahi ti chu i ga het ding uva, ka ga seisao jep hin tin. Tua hi, hiche ho sese hi, hiche lai a in gol diu ahi na. Hiche lai in gol diu ahi in tua hi, na nop ma le hitia na select nga, hitia hung hi na gol thei ahi in, khat khat na na select nga, hitia hi khat khat na hung hi na gol thei ahi. Ahinla hitia na gol teng le, hiche a min pa le a object pa hi a kikah dan kibang hinam. Hiche pa toh, hiche pa hi kibang, hiche teni a toh, hiche teni a hi kibang hinam, ahilou le hiche teni a hi kibang hinam. Hiche chu hung hahsa kit chu. Khat khat na in gol teng le line in kai a, hitia hi line in kai a, i hin gol teng le phat sotpi lut chu. I mit jong anatna na chu. Hijeh a chu, hiche ho chu jang lou beh a na. Iti in, hiche ho hi bailam tah a sem thei ham ti ahile, hiche alignment mangcha a i sem diu ahi na. Tua hi, hiche teni hi i gol to masat diu ahi. Ajeh chu hiche a object pa le a min pa hi a line a kitoh a um hinam. Na, hiche vele chun, hiche a side lang khat na hung potdoh a, hiche lang side na hi potdoh lou chu na. Akhuti teng le, hiche pa hi rounded kiti pa, rounded tool kiti pa, rounded rectangle tool hi, tools hi chu ong. Mo a, a min a sao behseh a chu rounded tools ka ga ti ahi in. Hiche chu ana he khel khau hitin. Hiche teni na select ding, na select jou teng le hiche lai option a na che ding, hiche align to selection hi, hiche pen hi na select ding ahi in, na select jou teng le a lai a, hiche pa hi na, a lai a na koi ding ahi in, a lai a na koi teng le hiche a arrange dan hi hung dih ta chu na. A arrange dan hung dih ta, hiche teni hung ga bol kit u hitin, gol to u hitin, abon a hi, khat khat na gol to u hitin. Hitia hi na gol to ding. Hitia hi gol to ding. Hitia hi gol to teng u le a san a nem hung kibang talou chu. Na le chu sese a san a nem hung kibang talou chu. Ahivanga chu tua hi i group nailou ahi jeh a chu hiche sese ban select in lang, a line kibang chet in, ga kikoi hen o na ti a, itiham khat na hitia hi na mo gol ding ahile vang chu a min ho khu na mo a. A min ho jong khu a lai a hung leng lut jeng chu. Ajeh chu, hoitah a proper setting i bol nailou jeh uva chu. Hitia khu um ahi in, hiche chu hetthem diu ahi in. Kangcha cha kan sei ding ahi in, hetthem na ding ahi in na. Thakhat lou peh a ken mo bol leng na hon hetthem lou ding jeh uva chu, khat khat na hoitah a hung kihil chen na hiuvin. Hiche teni hi i gol masat pen diu ahi. Hiche teni in gol to masat phat u le, hiche ho hi bailam tah a in bol diu ahi. Hiche a kona hi, hiche lai a object pa le a min pa hi a gap iti na dei ham. Na, iti na dei ham, hiche chu na kiset phot ding, aban le alignment in bol diu ahi. Hiche chu nangin iti kihet ham, iti ijat na hiche teni kikah dan iti kihet ham na ti ahile, in jou a i sei ma bang uvin hiche lai distribute na hiche pen hi na select ding ahi. Hiche na select ding, Aban le hiche pa hi kitol ding nadei chu, hiche pa hi kitol lou ding nadei a le hiche pa hi na select ding. Aban le hiche va kona hi 10 point ga koi u hitin. 10 point a koi u le, hichan a kikah ding ahi na. Tua hi hiche teni jong hi i select kit diu. Alignment chu i bol jou e tai, alai a um ding pen chu na. Hiteng le hiche va hi, hiche pa hi select in lang. Hitia na meh ding hi, akikah dan khu 10 point bou ahi na. Aban le hiche teni jong hi select kit in lang, hiche meh le chun 10 point. Abon a kibang ta chu. Chong hi 10 point. Ai, hiche na select ding, aban le 10 point na. Hiche teni jong na select ding, hiche pa hi na select ding, aban le 10 point. Hiche teni jong hi na select ding, a object pa na select ding, aban le meh le chun 10 point. Abon a hi, hung kibang soh kei ta chu. Hung kibang soh kei teng le, hiche kikhin talou ding a nadei ahile, hiche na select ding, ipi tiva object a iche diu, hiche lai group i meh diu ahi. Ahilou vai le hiche teni na meh ding, Control G na meh ding ahi. Ahilou vai le hiche teni na select ding, right click na meh ding, group na meh ding ahi. Hiche chu nahet theina ding uva avel vel a kan sei ahin, Control G meh u hitin, hiche teni select u hitin, Control G. Hiche lai vel le chun, abon a khu, hiche teni a ki group in, hiche teni a ki group me ti layer a kona jong kihe thei ahitai na. Tua hi, hiche ho sese select diu ta chu. Hiche ho sese select diu, alignment in bol diu ta chu. Alignment in bol, iti bol ding ham tile hiche. Na, align vertically ta a, align kibang ta a i koi diu ahi. Hiche. In koi u ahitan. Tua horizontal a na koi thei lou chu, horizontal a na koi ahile chun chu jouse hung ki collapse soh kei ding ahitan. Ahinla hitia na gol nom ahile vang chu na gol thei ahi na. Tua chu hitia hi i gol diu ahi jeh chu, hitia hi i gol diu ahin. Tua hi, hiche hi, hiche lai center a hi in koi diu ahi. Na, hiche lai center a in koi diu ahi. Hiche na dinga chu na nop ahile artboard na hung hi na che thei ahin, artboard na na che a, sorry, artboard na na che a, center na meh ahile, hitia hi kikhin tou ding ahi. Ahilou ahile, hiche pa rectangle pa hi unlock na bol ding, hiche lai a pa hi na unlock na bol ding, aban le, hiche va kona hung chu nangin arrange na bol thei ahi. Na, hitia hi i koi tau ti, hitia hi i koi tau ve. Na, hitia hi i koi tau ve tiu te. Aban le hiche hi a eng pa hi, rectangle pa hi, hiche lang corner hi toh kinai a. Hiche star pa hi, hiche lang hi kikah jep chu. Hiche iti arrange bol ding ham. Na, hiche iti arrange na bol ding ham. Arrange bol dan chu abai abai ahi. Hiche select in lang. Na, hiche ho sese select in lang. Aban le tua hiche option pa in ja diu ta chu distribute na, hiche pa in na meh ahile. Abon a hi kibang chetna a option a um ding ahitai. Ajeh chu nangin a object pa hi ve tang. A object pa ve le chun hiche star hin aning a toh kha chu. Hiche rectangle pa hin tong kha poi na ti mai thei chu. Ahivanga chu hiche object a chu kila talou chu. Hiche amin pa a kona hi kive ta chu. Amin hi halkhat aga sao jep jep a chu amin khun a toh kha chet. Hiche star jong hin hiche khu aga toh kha chet. Amin hi ve kit le chun hiche lang hin a toh kha, hiche lang toh kha lou chu. Tua chu hiche ho sese i group u ahi jeh a chu. Hiche a object pa le hiche i khat pa hi group ahi jeh a chu. Hiche dungjui a chu arrangement kibol ahi. Na. Hiche chu na hetthem diu ahi. Tua hiche ho kikah jong hi kibang chetna kikhen chu. Akibang soh kei chu chu hi. Nangin na dei dan dan a, hiche hi arrange na bol thei ahin, itiham khat na, horizontal ahilou le vertical nangin na dei dan dan a, hiche chu na khen thei. Ahilou ahile hiche lai a kikah dan jong hi nangin na dei dan chet na 10 point a na khen nom kit na ahile, hiche na select a, hiche va kona hi, na select thei. Sorry. Hitia hi na select thei ahin. Hitia hi na select ngai le 10 point a kikah ding a na. 10 point cha a kikah ding bou a chu na select ahin. Ahinla, abailam pen chu in jou a i ga sei u hiche, hitia i go lai le. Hiche va hung hi imacha setna umlou hi. Abon a i kibang soh kei a. arrange kibol jing ahi. Hiche banner ho vel isem nom teng le, hiche tobang semna ding hung um ji chu ahilou ahile website isem teng le, hiche hi ajahna apoi apoimo ahi alignment pa hi na. Hiche a chu hiche hi kijang ahin, itiham khat na anoi lang hiuva, hiche rectangle noi langa hi kigol dinga nadei ahile chun, hiche pa hi unlock bol in lang na, hiche pa unlock bol in lang, hiche ho sese ga group ta diu te. Ajeh chu, hiche ho hi aset ding akidei ahin. Hiche group nabol jou teng le hitin abona select bol in lang, aban le hiche rectangle pa na select ding, anoiya pa na meh ding ahi, anoiya kigol dinga nadei ahile, anoi na meh tai. Na le, anoi na meh ahile, anoiya kigol ding ahi jengin, ahinla alaitah a kigol ding nadei lai, hiche na meh ding, achunga nadei ahile, hiche pa hi, sorry. Achunga nadei ahile, hiche pa hi na meh ding ahi. Na, hiche pa hi na meh ding ahi. Tua chu, hiche pa i select u le artboard na um jeh a chu, achung langa um ahin, hitin select in lang, achung meh le chun, hiche chunga kigol chet jeng ding, alai nadei ahile, alaiya um intin, anoi nadei ahile, anoiya um ding, ahilou ahile, najet langa kigol ding nadei ahile, najet lang, hiche pa hi na meh ding, alaitah nati le, alaitah hintin, hitia hi um ding ahi. Na le, tua hi eihon hiche aning chet chet na um a i koi jeh uva chu, hiche teni option chu namu thei lou ahin, ahinla khenkhat chu thil hiche tobanga hi achom thim khat ahilou le signature, my faithful ti ho vel, your faithful ti ho vel, thil letter ho i type teng le, aning lang, ajet langa um ding idei ham, avei langa um ding idei ham, hiche teng chu le hiche option jong hi kijang kit ahi, ti chu iga sei u hintin na. Hiche ho jong hi, a option hi akibang thim thim ahin, ahinla hiche pen hi itiham, thil akicollapse teng le, akimat teng le, hiche ho bou hi kijang ahin, atamjo pi a chu hiche lai, align pa bou hi kijang ahi, ti chu iga sei thei u hintin, itiham khat na nahet them lou a um ahile, nin kidoh thei u ahin, koi tobang khat chu, a YouTube banner, YouTube neiya banner sem nom ahilou ahile, thil khat, Facebook page ho vel design nom tamtah na um mai thei u. Hiche ho jong chu hiche va kona kisem ahin, website design jong hiche va kona kisem ahin, hijeh a chu hiche software hi man tamtah ahilou ahile, man tamtah ti chu asum peh ding ahipoi, hiche value neitah software ahin, hetlou poimo ahi ti chu, tuni video a ichai masang uva kaga sei thei chu hintin, itiham khat na seikhel seival aum le kingaidam u hitin, hiche Kuki channel hi nangin navet masat pen ni ahi ahile subscribe ana kibol lang, a video dang ho chu navet lou ahile ana ven lang, hoitah a ana kijil tou le chun hiche software jong hi nang jong master nei thei ahi ti chu iga sei thei u ahi, kakipah e.